Hello! Aallakaatitassiamut tassami tikilluaritsi. Qanormaa, ullumikkut naggataanngallartumik aallakaatitsilerpugut immaqa. Taava ferialeratta. Feriangaleratta, tamatta immaqa. Aamma ilissi. Aamma ilissi feriassagassi. Suu. Isumut. Aamma Kasper. Aamma taanna. Hello. Aallakaatitassiamut tikilluaritsi. Ullumikkut naggataajungallartumik aallakaatitsilerpugut feriartussaagatta. Taava normalimik ingerlaannassuugut. Immaqa suu. Takussuarput. Qanittukkut spilli ataaseq sammivara, qanormaa, Dark Souls 2. Dark Soulsip taavalu qanormaa, Dark something. Uaniissoq. Taassuma nanginnertai pingajussaat. Nalunartorujuk. Spillimut sanasuupput Bandai Namco Games. Taakku naluakka allat spilliliarinikuusai. Taava spilli nalunartorujuuvoq. Assorujuk kamannarlunilu taava. Aajuna. Spillimi Undead aqutassaavoq, tassa inuk toqunikuugaluarluni uumaanavittoq. Tassa qanoq? Nassuiaqqammerpara. Aa, tassami. Qanoq ilagami? Kuussutsinnikuugami toqusinnaajunnaartilluni. Taava inuunermi sinnera inuusussanngorluni. Kuussutissutini pinngikkuniuk. Oh my God. Suu. Peerniaruniullu taarnernik katersissooq kunngiusassuarlu unammissallugu. Dark Souls 2 siullertuulli nunatarujussuaqarpoq ammaannartumik. Angingaarami tupinnaannangajattarporluunniit tamaaviat looteqqasaraa. Aamma usi looterfeqarneq ajorpoq, soorlu allanut sumiiffikujunnut pigaangami taamaallaat toqugaangami lootitallaqqaartarpoq. Tassa. Spilleri ulikkaarpoq akerarpassuarnik tamaavimmillu assigiinngivillutik. Aamma akerarujussuaqartarpoq sivisuumik unammisassat, aatsaat immaqa minnerpaamik quleriat toqusaqattaaqqaariarluni ajugaaffigisinnaasoq. Usi inuttaq inuunerussinnaanngilaq, qanorsuarluunniit toqusaqattaarsinnaavoq. Aamma sumiluunniit kammersinnaanngilaq. Aatsaat kammertarfinnukaqqaarluni atilinnut bonfire, taava aatsaat tassani kammersinnaavoq. Arlaanukarsimagaanni ungasittorujummut. Toqujallakkaanni. Toqujallakkaanni kisianni bonfirekunngingaanniit aallaqqaataaneerluni. Qinngernarnerpaajusarpoq akeraq mikisuararsuugaangami toqunnissaanut nalunarnerusarluni, taava toqqiuminaannerusarluni, taava spillersuaffiugaa spillerluni. Sumut? Naava spilleqqinnianngilara una spillersuaq. Eqiana. Dark Soulsip tusaamasaassutiginerpaavaa nalunassusaa. Spillini ikannerpaani nalunarnerpaat ilaanni. Sulerivit? Ha? Sulerivit? Immiuppa? Suu, immiuppoq. Spillerakku Dark Soulsi? Naa. Joo. Naamik. Qanormi taanna nalunnginnakku? Allattornikuusatit aajuku. No. Damn. Nanginnassuugut. Oh, qami. Suu. Suu. Kasper oqarneratut ilisarnaatigivaa nalunassusaa. Spilliniik allaniik nalunarnerulaarpoq kamannarnerujussuullunilu. Imaqaana sanasuisa inuit kamatsillugit nuannarigaat. Sakkunik atisanillu ulikkaarpoq aamma spilleq ingerlanerani taarsertaqattaaginnaavittussaassapput akeqqat sakkortuliartornerani aamma inuttaq sakkortuliartuaassagami. Aquttariaasaa ippinnalaarpoq aallaqqaammut kisiat sungiukkiartuarlugu ajunngilaq. Spilli tamaat isigissagaanni aliikkuusorujussuuvoq kisianni nalilissuara sussa. Sussa. Kinguarsaataasorujuuvoq spilli. Qassit timersuaq spillerpara. Sumiiffik ataasiinnarsuarmik uteqattaarlunga toqusaqattaarnermik spillippatippara. Taava aatsaat unammillernartunik nuannarisalinnik immaqa pisiariuk. Pisiariuk. Assorujuk. Uannut. Uattut ittuuguit tulluuppallaanngilaq spilleq uanga taama nalunartigisorsuit spillerneq ajorpakka. Taava tassa. Suu. Filmeqasumut tikilluaritsi. Filmeqasumut tikilluaritsi. Aajuna Enemy. Traileria. Takulaarniarsiuk. You don't go to the movies, do you? I don't go out that much. Is there a reason why you're asking me this? You know, maybe you had a recommendation. Anthony Clare, 3650 Rathburn Road. Hello? Good afternoon. Hey. No, I'm calling to speak to Where are you calling from? I'm sorry. I think there's been a misunderstanding. Who is this? Okay, I'll call back later. Who was on the phone? The same guy who called before. Same guy. Are you lying to me? Trailer takoqqammerparsi. Enemy. Ilitsersuisuuvoq. Denis Villeneuve. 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 Canadaminngaanneersuugunarpoq ilaa. Fransk, ja, franskisut oqaluttoq Canadaminngaanniinnguat. Nej. Canadian French. Immaqa franskiviuvoq. Imaassinnaavoq naluarput misissunngitsoratsigu taanna. Inuttaaqataavorlu Jake Gyllenhaal. Gyllenhaal? Gyllenhaal. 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 Tassa marlunnik rolleqarami. Taannalu Donnie Darkomi ilaanikuuvoq. Yes, Donnie Darko. Prince of Persia. Brokeback Mountain. Prisoners. Prisoners. Suu. Ja. Prisoners aamma oqaatigilaarsinnaavarput, Denis Villeneuve-ip filmiliaa siulerivaa una qanittumi. Torrattorujussuuvoq Prisoners. Suu. Zodiacimut eqqaanapajaartoq kisianni torrannerulluni. Suu. Zodiaciminngaanniit. Ilumut. Inuttaaqataappoq aamma allat, Mélanie Laurent. Mélanie Laurent, taanna Inglourious Basterds-imit nalunngilarput taavalu Now You See Me. Aammalu Sarah Gadon. Aamma taanna franskiugami. Immaqa. Gadon? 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 Ja. Taanna ilaaffiginikuuaa A Dangerous Method. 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 Taava trailer sinnera. Ja. Sinnera. Sinneria. Sinnera. Sinnera. Trailer sinneria. Sinnera. Takulerparput. You are my only son. I am your only mother. He looks exactly like you. What's happening? I really don't know what you're talking about. I think you know. Why'd you come looking for me? I needed to know. I have some questions for you. Who are you? What's wrong? You're crazy. I'm crazy! Nå. Ja. Qanoq isumaqarpit? Nassuerutigisinnaavara nuannarinngilluinnaqqissaarlugu una filmeq. Ajoraluartumik. Sooruna? Eqqumiinnermik, eqqumiippallaalaartorama uannut, eqqarsarnartorujussuugami una filmeq, eqqarsarnartut nuannarisorujussuugaluarpakka, pissanganartittarlugit, soorlu eqqoriaqattaarlugu susoqarniarnersoq. Kisianni una ingasappallaarami eqqarsarnartortaa. Suu. Soorlu filmi isiginnaarlugu aallartikkaangamik, apeqqutinik ulikkaartarpugut, taakkulu akineqartarput filmi ingerlanerani. Kisianni una filmeq apeqqutinik ulikkaavilluni akissutissartaqarnanilu. Suu. Taamatut misigigama. Tassa ilumoorputit kisianni uanga una filmi torragisorujussuuara. Ilimagisannik allaanerussuugaluarluni. Siullermik isumaqaraluarlugu thrilleriussasoq tassami. Pissanganartuliaq. Kisianni una tassami pissanganarpoq kisianni aamma arriitsorujussuuvoq una filmeq. Halvanden tiimiugaluarluni allaanngilaq 2 tiimiusoq una filmeq. Arriingaarami, ilaatigullu oqaaseqarneq sivisuumik. Nipilersuutaalu aamma tujorminaasalluni kisianni aamma torrallappoq taanna. Una filmeq tamanuunngivippoq. Ilimagivallaanngilara ilissi amerlanerit nuannarissagissi una filmeq. Tassa uanga tamakku nuannarakkit kisianni. Eqqumiikkajaartuugavimmiilli. Suu. Qanoq nalilerniarpiuk? Immaqa sisamat. Markit niaqut sisamat. Yes. Suli filmi naareersoq suli eqqarsaatigisorujussuugakku. Qanoq isumaqarnersoq susoqarnerlu. Tassa uanga tamakku nuannarakkit. Yes. Illit? Uanga ataaseq affarlu. Una instruktøreq torragigaluarpara, Prisoners taanna filmi siulia sanaava torragisorujussuugaluarpara. Suu aamma taanna allaanerussuugami. Ja, allaanerussuuvoq. Kisianni una paasinartippallaannginnakku filmeq tassa uanga ajoraluartumik tassa taamaattumik annikitsuarakasimmik tunivara. Taava tullianut. Suu. Suna? Godzilla. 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 I want to talk to somebody in charge. You are not fooling anybody when you say that what happened was a natural disaster. You're lying. It was not an earthquake. It wasn't a typhoon. Because what's really happening is that you're hiding something out there. And it is gonna send us back to the Stone Age! God help us all. Ja, pikkinga. Suu. Kina aallartissuaa? Ha? Illit? Ilitsersuisuuvoq. Gareth Edwards. Taannalu siornatigut Monsters suliarinikuuaa. Ja, filmiarinnguaq, kisianni torraluartorujussuaq. International superhitsernikuuvoq ilaa. Ja. Inuttaappullu Bryan Cranston. Taanna Breaking Badimi. Tusaamasakuluuvoq. Suu. TV-serie. Torraluartorujussuaq. Aamma Aaron Taylor Johnson. Kick-Ass 1 and 2. Itsitulu. Savagesilu. Savages. Savages. Taavalu Ken Watanabe. Taanna Inception, Batman Begins-imi. The Last Samurai. Pikkorittuugaluarpoq. Aammalu Elizabeth Olsen. Taanna Avengers Age of Ultronimi ilaasussaavoq. Okay. Juliette Binoche. Fransk. Pinochet. Pinochet. Chocolat. Tassani maala. Ja. Ja, ja. Taannaava. Johnny Deppilu. Johnny Deppilu. Ilimanaq. Taannaanguatsiarpoq. Neriuppunga eqqorlugu. Trailer. Inuit pikkorittukuluit tamarmik. Ja. Trailer sinnera takulaassavarput. Suu. Ila pikkunaq. In 1954, we awakened something. Well, there's nuclear tests in the Pacific. Not tests. They were trying to kill it. You have no idea what's coming. Can you kill it? The arrogance of man is thinking nature is in our control. And not the other way round. Mamaraasuit. Illit qanoq isumaqarpit? Illit? Ajunngilaq, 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 ajunngilaq. Qaammaterpassuit uanga aqqilanaarnikuuvunga una filmimut, Godzilla. Taanna 98-imi saqqummernikoq aamma taanna qilanaarfiginikuuara. Taamani saqqummermat uanga torrageruloorpara. Ullumikkut torragallaanngilara kisianni taamani inuusunnerugama aamma. Misivunga soorlu taamani. Qilanaarlunga Godzillamik isiginnaarnissaa soorlu nukappiaranngoqqillunga. Taava sivisoorsuarmik neriunnikuullungalu torrassasoq. Ernumanikuuvunga. Ernumallutit nuannissannginnersoq. Aap, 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 taama. Nuanninngeriasaassaneq. Kisianni qujanartumik una filmi torrageruloorpara. Illit? Tassa uanga ajorinngilara. Uanga qilanaartorujussuullunga isiginnaarpara. Oqaluttuaq imaattoq eqqumiitsortaqartilaarakku. Suu. Kisianni ajunngilaq, soorlu qallunaat taasarpaat filmoplevelsertaa sequminngilaa. Ja. Soorunami apparsaataalaalaalaarpoq kisianni ajunngilaq torrageqaara aamma Godzilla nuimmat, pikkusoqaanga aamma imaattoq. Kassuut tamaasa sequtsileramik aamma soorlu illoqarnittut nukappiaraakasittut misigilerpunga pikkusussuarlunga. Oqarputit oqaluttuaq eqqumiilaartoq. Una soorunami una filmi ajortoqalaarpoq. Tiimi siulleq arriippallaalaarluni takuallaalaarlunilu kisianni tiimi kingulleq naaneralu torrallangaarami soqutaajunnaarpiarluni ajortutai. Ja. Taava sisamat affarlu tuniniarpara. Yes. Tassa uanga neriukkaluarpara oqaluttuartaa torrannerulaalaassasoq kisianni aamma ajunngilaq. Taamaattumik sisamanik, sisamaannarnik tuniniarpara. Oqaluttuaq torrassimasuuguni ilimagisat tupajaaqqissimasut. Imaassinnaavoq uanga ilimagisaqarpallaalaarsimasunga isiginnaarnissaanut. Takuniarsiuk. Ja, ilumut. Torrappaat. Monsterakujunnik arlaannik tamakkuninnga nuannarisaqaraanni tassa pinngitsoornani takusassaavoq, imaluunniit actionikujuit nuannarigaanni tamakku sci-fi-usassuit. Suu. Nuannarigaanni tassa tulluartorujussuuvoq, isiginnaariarniarsiuk. Taava Markimut. Uteqqippugut. Ja. Ja. Markimut, Marki, takanna. Taava massakkut takuteqqilerparput filmeeraraasiit nanginnertaasassuaq taassuma kingullermi takutitatta. Taava aana. Piaarooq. Kaspapajuk ingasallaraangavit torrak. Ingasak. Tassa feriarsinnaanngulerpugut kiisa Markip isiginnaarasuartaataa una torrallagaarakku Kasper isiginnaarasuartaataanngortissavarput. Torrak, give me five. Kasper ila ingasallaraangat naammasseriikkatappa Markiminngaanniilluunniit pikkorinnera. Mark isiginnaarasuartaataa naammasseriikkatappa immaqaluunniit Kasper isiginnaarasuartaataa. Hej. Isigisarlunga oqaluukkaangakkit. Isigisarlunga. Ugguuna. Tassa. Ja. Feriartussaat aamma torrallaqigamiuk Kasper naammaqaaq. Feriartussaat tassa qimmiitikkaluarpoq soorlu. Aana, kingulleq una reviewissuarput. Una, nutaap pisiara. Taannami. Nej. Nå, spillioqqissaartariaqanngilaq. Aana. Unami. Sikkia. Unami. Naamik. Okay. Kumi? Okay, nå. Kumi? Naamik, okay. Unami? Naamik, okay. Unami? Naamik, okay. Ingerlaqisa. Kasper. Kasper. Kasper! Kasper. Episodiassuunngortaami, episode ataaseq nutaaq. Assigiinngitsorpassuarnimili. Taava sanalluta marluulluta. Naua feriarpunga. Ai. Matikuna sallugami taakku pillugu feria. Taava uagut uku suliarissuagut episode ataaseq. Taava aajuku puisersuit marluk naatsiiaaq. High five. Toqugarpalusi. Hallo. Isigalunga. Aallaqqataanersinnaavara. Taanami maakkinnguaq. Nej. Maluguna sallugami. What? Kasper! Hey, yo. Mel. Iserpa. Iserpa. Us. Naa, taakku lukkupajuga. Naa, torrapajuk kiaguna sanaava. Uanga. Illit? Aa. Naa. Illit? Aa. Aa. Aa, no. Qavan. Puigorsimagaluarpoq. Ingisik. Aa.